Por todo lo cual, Señor Jesús, Dios Tata, hace para nos, Dios Tata, guía nos, Señor, controla nos, Señor Jesús, pasobra bo ta grandi, bo ta poderoso, bo ta maravioso, Señor Jesús. No tin manera bo, Señor, no tin igual ku bo, Señor Jesús. Oh, anochi, Señor, kada hende ku ta bin aki, Señor Dios Tata, ta bin buska, Señor Jesús, Dios Tata, Spiritu Santu, ta bin buska, Señor Jesús, Dios Tata, sabiduria, Señor Jesús, Dios, yena nos, Señor, yena nos, Dios Tata, pasobra bo ta grandi, bo ta poderoso, Señor Jesús. Danki, Señor, danki, Dios, danki, Tata, pasobra bo ta grandi, Señor Jesús. No tin manera bo, Señor, no tin igual ku bo, Señor Jesús. Anochi, Señor Dios, mi ta pidi bo, Señor Jesús, hasi milager, Señor Jesús, Dios Tata, meimei di nos, Señor Jesús, pasobra bo ta grandi, bo ta poderoso, Señor, aswa, Jesús, n ap mande bon Dye damou yon pouvwa, n ap mande onksyon, Jezi, n ap mande pouvwa, otorite, Seyè Jezi, aswa, chè Sovè, ou kapab entèsede nan lavi nou, Seyè, ou kapab fè wout la avèk nou, Seyè, ou va kenbe men nou, Seyè, ou va kondui nou, Seyè Jezi, wa dè wa, paske nou konnen, bon Dye, non, se ou menm ki ap aji, Seyè, se ou menm ki ap sèvi avèk nou, bon Dye, se ou menm ki va ranpli nou pa Sentespri, Jezi, wa dè wa, aswa, chè Sovè, wa dè wa, m ap mande papa, ke lejou de la Pannkot la, rive nan lavi nou, Seyè, lejou de la Pannkot la, bon Dye, fè entèvansyon nan lavi nou, papa, aswa, nou bezwen onksyon, aswa, n ap mande onksyon, Jezi, aswa, nou vle yon mèvèy, aswa, nou vle yon mirak, Seyè Jezi, wa dè wa, aswa, papa, m ap mande tanpri, bon Dye, ou va debati nou lachè e lesan, bon Dye, ou va debati nou lògèy, rankin, bon Dye, lajalouzi, lahèn, Seyè Jezi, wa dè wa, ou va rebati nou, Seyè Jezi, avèk Sentespri, a bon Dye damou, papa, aswa, chè Sovè, wa dè wa, m ap mande dezabiye nou, Seyè, dezabiye nou, Jezi, wa dè wa, avèk souvètman, lògèy la, Seyè, souvètman, lajalouzi, a Seyè Jezi, men papa, aswa, chè Sovè, ou va abiye nou, bon Dye, avèk souvètman, Sentespri, a bon Dye, ou va mennen nou, Seyè Jezi, wa dè wa, paske nou konnen, bon Dye, batay sa, Seyè, li pa depann de nou, Seyè, batay la depann de ou menm, chè Sovè, se ou menm ki va abrite pou nou, Seyè, ou menm ki va kontrekare kont lènmi, bon Dye, ki va kontrekare kont advèsè, Seyè, ki va kontrekare kont dyabolik, Seyè Jezi, aswa, chè Sovè, wa dè wa, ranpli avèk Sentespri, aswa, Jezi, ranpli nou non, bon Dye, aswa, papa, ranpli nou non, Seyè, aswa, Jezi, wa dè wa, m ap mande bon Dye damou, fè sa pou nou, bon Dye, aswa, Jezi, wa dè wa, gide nou, Seyè, kondui nou non, bon Dye, paske nou konnen ou kapab. Señor Jesús, anochi Dios Tata, pelea pa nos, Señor Jesús, pelea pa nos, Dios Tata, pasobra bo ta grandi, bo ta poderoso, Señor, bo ta poderoso, Dios, bo ta maravioso, Señor, grandi bo ta, Señor Jesús, Dios Tata, no tin manera bo, Señor Jesús, Dios Tata, anochi, Señor Jesús, kada hende ku ta bin aki, Señor Dios, oh Señor Jesús, Dios Tata, yena ku Spiritu Santu, Dios, yena ku Spiritu Santu, Dios Tata, papia kuné, Señor Jesús, Dios Tata, pasobra, Señor, bo meresé adorashon, Señor Jesús, bo meresé adorashon, Dios Tata, bo meresé eksaltashon, Dios Tata, no tin manera bo, Señor, no tin igual ku bo, Dios, anochi, Señor Dios Tata, mi ta pidi bo, Señor Jesús, fa Spiritu Santu, Dios, pa fa nos, Señor Jesús, Dios, papa, nou ta buska, Señor, fa Spiritu Santu, Dios, pa fa nos, Señor Jesús, ku Spiritu Santu, Dios, pasobra bo ta grandi, bo ta poderoso, Dios, bo ta maravioso, Señor Jesús. No tin manera bo, Señor. No tin igual ku bo, Señor. Papa, ou gran, ou mèveye, ou toupuisan, Seyè. Aswa, chè Sovè, fè yon mèvèy. Aswa, Jezi, wa dè wa, fè yon mèvèy. Aswa, travèse nou, bon Dye. Aswa, travèse nou avèk Sentespri, Jezi. Travèse nou, non, bon Dye damou, paske nou konnen ou gran, ou mèveye. Aswa, bon Dye damou, m ap mande tanpri. Ou va ranpli asanble a, bon Dye damou. Ou va fè mèvèy nan asanble a, Jezi, wa dè wa. Ou va mande Sentespri, bon Dye damou, tanpri, chè Sovè. Menm jan, Seyè Jezi, wa dè wa, lejou de la Pannkot la, bon Dye, 120 yo, chè Sovè, wa dè wa, yo te ranpli Sentespri, bon Dye, yo te ranpli Sentespri, bon Dye damou, papa, aswa, chè Sovè, m ap mande bon Dye, ou va ban nou pouvwa, bon Dye damou, sou tout fòs espri, rejiman dyab, rejiman baka, Seyè, kèlkeswa fòs espri, rejiman, Seyè, bon Dye, ki ta kanpe an fas nou, bon Dye, men ou menm, Jezi, wa dè wa, ou se bon Dye, nou, se defansè nou, ou batay pou nou, bon. Dieu d'amour, on va contrecarrer régiment, on va contrecarrer régiment diable, contrecarrer régiment baka, régiment démon, Seigneur Jésus, parce que nous connaissons au grand, au merveilleux, tout puissant. Assoya, cher sauveur, m'a demandé, bon Dieu, font intervention, bon Dieu d'amour, font intervention, l'éternel des armées, font intervention à médiateur, parce que moi qu'on est capable, Seigneur Jésus, moi qu'on est merveilleux, Seigneur, moi qu'on est tout puissant, bon Dieu. Pas de temps Seigneur Jésus, pas de même gens avec vous, Seigneur, parce que vous dites, Seigneur, dans la parole, ou, frapper, ou va l'ouvrir, mander, ou va nous chercher, nous va joindre, assoya n'a frappé, assoya n'a demandé, assoya n'a cherché Jésus, parce que nous connaissons grâce, ou merveilleux, tout puissant, mon Dieu, pas de temps non, Seigneur, à nous Dios tata, nous t'a pedi, Seigneur, les sous Dios, nous t'a toqué, Seigneur, les sous Dios tata, oh, nous t'a busca, Seigneur, les sous, nous t'a busca, Espírito Santo, nous t'a busca, Espírito Santo, Dios, parce que pour ta grande, pour ta poderoso, Seigneur, nous, ou t'a merveillé, merveillé, Jésus, ou merveillé, bon Dieu, maintenant, ou merveillé, à médiateur, maintenant, ou merveillé, bon Dieu, fidèle moyen, ou merveillé, Jésus, pas de temps court, Seigneur, assoya, bon Dieu, font intervention, non, bon Dieu, font intervention, Jésus, parce que moi, qu'on est capable, ou merveillé, bon Dieu, maintenant. Assoya, cher sauveur, tant d'écrit nous, Seigneur, tant de relou, bon Dieu d'amour, mettez en application pour nous, bon Dieu d'amour, on va faire pour nous, Seigneur, ça que les hommes pas qu'à faire, on va faire pour nous, Seigneur Jésus, rois, et ça que les hommes pas qu'à faire, papa, parce que nous connaissons capable ou merveilleux, Seigneur Jésus, remplis-nous, Seigneur Jésus, rois, remplis-nous avec cet esprit, à bon Dieu, dirigez-nous avec cet esprit, à bon Dieu, conduis-nous avec cet esprit, à papa, parce que moi, connais au merveilleux, ou tout puissant, bon Dieu d'amour, pas de coup, pas de même gens avec vous, parce que vous grand merveilleux, bon Dieu. Fais route là pour nous, Seigneur Jésus, roi des rois, parce que nous connaissons capable. Alléluia. Merci Jésus. Merci, bon Dieu. Au grand Seigneur Dieu. Alabanza, Señor. Precioso, bo ta Dios, aleluya. Te alabamos, Dios, te adoramos, aleluya. Glorifica bo mes, Señor, bo ta precioso, bo ta maravilloso, aleluya. Dios bendiciona mi lumana, abo cu ta aki, Dios bendiciona bo ricamente, aleluya. Abo tambe cu ta mira nos riba internet, YouTube, Dios ta bendiciona bo, aleluya. Ban sigui cu nos, aleluya. Ban alaba nos Dios, paso Dios ta grandi, ta precioso, aleluya. No tin manera nos Dios, aleluya. Abo cu ta aki nan, aleluya. Cuminsa clama na Dios, aleluya. Cuminsa alaba Dios, aleluya. Cuminsa exalta Dios, aleluya. Paso ta grandi, ta maraviyoso, aleluya. No tin manera nos Dios, aleluya. Dios ta precioso, ta maraviyoso, aleluya. Ta grandi, aleluya. Tur gloria, tur honra, ta pa nos Dios, aleluya. Alaba Dios, aleluya. Dios ta precioso, ta maraviyoso, aleluya. Dios kier haci algo grandi den bo bida awe nochi, aleluya. Mester bo keda keto, aleluya. Alaba Dios, aleluya. Habri bo boca, aleluya. Cuminsa clama na Dios, aleluya. Bisa Señor, mi ta alaba Dios, mi ta adora Spirito Santo, mi ta adora mi Dios, aleluya. Paso bo merece la gloria, bo merece alabanza, tur gloria, tur honra, papá. Ta pa bo, Señor Jesús, aleluya. Padre Celestial, danki Jesús, danki mi Dios, aleluya. Danki mi Salvador, aleluya. Danki mi Salvador, aleluya. Paso bo ta grandi, bo ta real, mi Dios, aleluya. No tin manera bo, Señor, no tin manera bo, Dios, aleluya. Padre, awe nochi, Dios di gloria. Nos ta den un servicio di adoracion, Padre. Toca nos bida di manera especial, papá. Desciende tu gloria, awe nochi, papá. Desciende tu poder, aleluya. Desciende tu gloria, meimei di tu pueblo, papá. E pueblo ta spera algo grandi di Jehová. E pueblo ta spera algo grandi di bo Dios, aleluya. Padre Celestial, toca, papá. Toca na Señor, manera especial, Jesús, aleluya. Paso bo ta grandi, Jehová. Bo ta maraviyoso, Señor. No tin manera, oh Dios, aleluya. No tin manera, oh Dios, aleluya. Bo ta Dios cu ta haci milager. Bo ta Dios cu ta habri porta, papá. Ora bo habri porta, no Dios di gloria. Nadie no por cera, oh Dios, aleluya. P'esey, Señor, nos ta alaba, Jehová. Nos ta duna agradecimento, Dios. Cada momento, papá, nos ta duna agradecimento, Jehová. Te adoramos, Dios. Te adoramos, Jesús. Te adoramos, papá. Te adoramos, Dios, aleluya. Vos merece la gloria. Recibí la gloria. Recibí alabanza. Recibí alabanza. Recibí la gloria, mi Dios, aleluya. Precioso bota Jehová. Te adoramos, Dios. Te adoramos, Jesús. Te adoramos, papá. Te adoramos, mi Dios, aleluya. Recibí la gloria. Recibí alabanza, aleluya. Jesús, yu di David. Jesús, yu di David. Jesús, yu di David. Tene misericordia di nos. Tene misericordia di nos. Awe nochi, oh Dios. Precioso ta nos Dios, aleluya. Dios ta maravioso, aleluya. Dios ta real, aleluya. Alabamos Dios, aleluya. Alabele, aleluya. Si Dios a duna oportunidat awe nochi, aleluya. Bo no ta drumi den un kama di hospital, aleluya. Alabamos Dios, aleluya. Habri boka, aleluya. Bisa Señor, mi ta alabá. Bisa Señor, mi ta adorá. Bisa Señor, mi ta adorá. Den mi situashon, mi Dios, mi ta adorá, Señor. Den mi doló, mi Dios, mi ta adorá, Señor, aleluya. Precioso bo ta Jesús, maravioso bo ta, oh Dios, aleluya. Bo konosé e pueblo, na papá. Bo konosé nan, Señor, awe nochi, Jehová. Padre Celestial, toka di un manera espesial, Jesús. Toka nan, Señor, manera espesial, oh Dios, aleluya. Padre, toka kada kurason awe nochi. Toka kada mente, papá. Toka kada kurason, Padre. Toka e mente na, oh Dios, aleluya. Bo sa kiko nan mester, Jehová. Bo sa kiko nan mester awe nochi, oh Dios. Pa bisa promé nos habri nos boka, Jehová. Bo sa kiko nos mester kaba, oh Dios, aleluya. P'esei, Señor, nos ta adorá, awe nochi, Jehová. Nos ta adorá, papá. Nos ta alsa, oh Dios, aleluya. Precioso Dios. Alabanza, Señor. Bo ta grandi, Jehová. Bo ta maravioso, Jesús. Aleluya. No tin manera, Señor. Precioso bo ta, Jesús. Maravioso bo ta, Jesús, papá. Toka di un manera espesial awe nochi, Jehová. Toka nan, Señor. Toka kada bida, papá. Toka kada bida, Señor. Sana kada bida, awe nochi, Jehová. Si tin un malesa, meimei di nos, aleluya. Nos ta reprendé malesa den nòmber di Jesús. Nos ta reprendé malesa den nòmber di Jesús. Nos ta reprendé malesa den yaga di Jesús, aleluya. Padre Celestial, Dios di gloria. Bo ta Dios ku ta sana, papá. Bo ta Dios ku ta libertá, oh Dios, aleluya. Libertá, awe nochi, Jehová. Kibra kadena, awe nochi, Jehová. Kibra kadena, awe nochi, oh Dios, aleluya. Bo ta precioso, bo ta maravioso, oh Dios, aleluya. No tin manera, Señor. No tin manera, Dios, aleluya. Sigui trata ku bo Padre. Sigui trata ku nos, Señor. Sigui trata ku Jehová. Sigui trata ku e pueblo, mi Dios. Sigui trata ku e pueblo, oh Dios, aleluya. Precioso ta Dios, aleluya. Alabanza, Señor. Alabanza, Jesús. Precioso bo ta Jehová. Poderoso bo ta, Señor, aleluya. Padre Celestial, manda unshon awe nochi, Jehová. Unshon pa alabarte, Jehová. Unshon pa alabarte, oh Dios. Unshon pa risibirte, oh Dios. Unshon pa alabarte, oh Dios. Unshon pa prediká tu palabra. Unshon, Señor. Unshon, mi Dios, aleluya. Precioso bo ta, Señor. Manda unshon, papá. Yena di un manera espesial, papá. Yena na Jesús, aleluya. E iglesia ta pidiendo fuego awe nochi, Jehová. E iglesia ta pidiendo fuego, Dios di gloria. E iglesia ta pidiendo fuego, papá. E iglesia ta pidiendo fuego di ariba, oh Dios. Yena na Señor. Yena Jesús. Yena e iglesia di manera espesial, oh Dios, aleluya. Pasobra bo ta bin buska iglesia yen di tu poder. Bo ta bin buska iglesia yen di tu gloria, Señor. Bo ta bin buska iglesia yen di tu grasia, mi Dios, aleluya. Padre Celestial, Dios di gloria, ku nesesitamos, Dios. Nos mester di kada dia, Señor. Nos mester di kada dia, oh Dios, aleluya. Sin ti, Jehová, nos bida no ta nada, Señor. Sin ti, papá, nos bida no ta nada, Jehová. Sin ti, nos bida no ta nada, Señor. Nos no por sin ti, oh Dios. Nos no por sin ti, oh Dios, aleluya. Padre, nos mester di papá. Nos mester di kada dia di nobo, aleluya. Iglesia, mester di Dios, aleluya. Abo ku ta skucha nos mester di Dios kada dia, aleluya. Abo ku no konosé Dios ainda, aleluya. Bo mester di Dios, aleluya. Permití Dios toka bo anochi, aleluya. Paso sin Dios, bo bida no ta nada, aleluya. Sin Dios, bo bida no ta nada, aleluya. Habri bo kurason, aleluya. Permití Dios toka bo, aleluya. Bisa Señor, toka mi, aleluya. Bisa mi ke sinti loke nan ta sinti, aleluya. Presioso bo ta Hesus, aleluya. Maravioso bo ta Hesus. Hay poder den tu sanger, Jehová. Hay poder na sanger di Hesus, aleluya. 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 Presioso bo ta Hesus. Maravioso bo ta Jehová. Yena nos, Padre. Yena nos, Hesus, anochi, Papá. Nos ke sali yen di ti, Jehová. Nos ke sali yen di ti, oh Dios, aleluya. Nos ke sali bendishoná, aleluya. Nos ke sali bendishoná, oh Dios. Nos ke sali bendishoná, oh Dios, aleluya. Padre Selestial, nos no ke bai manera nos a drenta, Papa. Nos no ke bai ku malesa, no, Papa. Nos no ke bai ku tristesa den nos kurason, Padre. Nos ke sali diferente, oh Dios. Nos ke bai kas diferente, oh Dios. Nos ke bai nos kas diferente, oh Hesus. Padre Selestial, solamente abo so por hasi, Jehová. Solamente abo so por hasi, Dios di gloria. Paso bo man ta poderoso, Dios. Padre, toka anochi, Jehová. Toka, Señor. Toka, Hesus. Bendishoná, Padre. Manda bo palabra, Señor. Pa toka kada kurason anochi, aleluya. Esun ku ta skucha tambe, oh Dios. Via YouTube, internet, Dios di gloria. Manda un palabra pa nos, Señor. Paso Dios di gloria. Bo no konosé distansia, Jehová. Padre Selestial, toka nan tambe, Jehová. Toka nan tambe, oh Dios, aleluya. Padre Selestial, hasta e mundu, Dios di gloria. Dia pa dia, Señor. Nan ta bira peor di peor, Dios di gloria. No, no ke skucha tu palabra, Señor. Nan ta hasi nan kurason duru, Papá. Oh Dios, Padre, tene miserikòrdia di nan, Señor. Tene miserikòrdia di nan, Jehová. Tene miserikòrdia di mundu, mi Dios, aleluya. Padre Selestial, ta bo tin palabra bibu, Papá. Ta bo tin palabra di salbashon, Papá. Ta bo tin palabra di bida, oh Dios, aleluya. Ta bo tin palabra di bida, Señor. Padre Dios di gloria, toka e mundu, Papá. Toka nan, Señor. Tene miserikòrdia di nan, Jehová. Tene miserikòrdia di nan, Señor, kada dia di nobo, Dios. Paso bo no ke pa nan bai pèrdí, Señor. Padre Selestial, nos ta pidiendo miserikòrdia kada dia, Papá. Nos ta pidiendo miserikòrdia, Señor, pa nan, Jehová. Toka nan, Señor, anochi, Dios di gloria. Padre, prizòn, Papá, hospital, Dios di gloria. Bai trata ku nan, Señor Hesus. Bai toka nan kaminda nan ta, Jehová. Bai trata ku nan kurason, Padre. Kaminda nan ta, oh Dios, aleluya. Pa nan sali diferente, oh Dios di gloria. Pa nan sa tin un Dios bibu, aleluya. Un Dios ku por saka nan kaminda nan ta, aleluya. Presioso ta nos Dios, Padre. Bai sana, Papá. Bai libertando, Dios di gloria. Na hospital, na Señor, Dios di gloria. Te envia, Papá. E dòkter nan ta bisa, Señor. No tin bida pa nan, Jehová. Nos ta deklará bida, anochi, Jehová. Nos ta deklará bida pa nan, Señor. Nos ta deklará sanidat pa nan, den nòmber di Hesus. Presioso bo ta Hesus, aleluya. Alabansa, Señor. Sigui alabá, sigui alabá, no keda ketu, aleluya. Sigui alabá, bo Dios, aleluya. Dios ta grandi, ta maravioso, aleluya. Presioso ta nos Dios, aleluya. Maravioso bo ta Hesus. Gloria, Señor, te adoramos, Dios. Te adoramos, Hesus, aleluya. Alabansa, Señor, alabansa, Hesus. Gloria, Señor, presioso bo ta Hesus, aleluya. Padre Celestial, Dios di gloria. Toca e bidanan, Señor, aleluya. Bo conoce e bidanan anochi, Dios di gloria. Padre Celestial, trata cu cada bida, Señor. Trata cu cada bida, oh Dios, aleluya. Bo ta grandi, Señor. Bo ta maraviyoso, Jehová. Padre Celestial, toca nan, Señor, manera especial, Jesus, aleluya. Padre Celestial, ata e bida di pastor, Padre, su famianan, Dios di gloria. Papa, trata cu ne, Señor, cada dia di nobo, Dios di gloria. Dun'e mas sabiduria, Papa. Trata cu ne, Señor Jesus. Padre, toc'e, Papa. Toc'e, Jehová Jesus di Nazaret. Paso bo conoce, Papa. Bo sa ken e ta, Jehová. Toca su bida anochi, Papa. Toca su famianan, Padre. Hermana Solaida, Padre Celestial. Trata cu nan, Jesus. Trata cu nan, Señor Dios di gloria. Ta bo a yama nan, Papa. Ta bo a yama nan, Señor. Ora bo a yama, Dios di gloria. Pa espalda, Jehová. Pa yena, Señor. Pa warda, oh Dios di gloria. Padre, trata cu nan, Señor Jesus, aleluya. Ata cada lider, Padre, cada ayudante, Dios di gloria, cada creyente, anochi, Jehová, cada niño, Padre, cada hoben, Papa, toca nan, Señor, manera especial, oh Dios, aleluya. Padre Celestial, bo conoce nan, Jesus, bo sa ken nan ta, oh Dios, aleluya. Maraviyoso, bo ta, Jesus, aleluya. Precioso, ta nos Dios, aleluya. Gloria a Jesus. Alabanza, Señor. Precioso, ta nos Dios, aleluya. Bo ta grandi, bo ta maraviyoso, aleluya. Precioso, ta nos Dios, aleluya. Alabanza, Señor. Poderoso, bo ta Dios, aleluya. Gloria a Jesus, aleluya. Padre Celestial, ata e bidanan, Señor Dios di gloria. Padre, cu a acepta, Dios di gloria, Papa. Bay trata cu nan, Señor. Sigui trata cu nan, oh Dios, aleluya. Pa nan sigui warda e palabra nan predica nan, oh Dios, aleluya. Cada e bidanan, Señor. Bo sabi nan, Papa. Bo conoce nan nomber pa nomber, Dios di gloria. Bay sigui trata cu nan, Jehová. Bay sigui yena nan, Dios di gloria, Papa. Cada palabra, Señor. Cada palabra, Dios di gloria. Nan, nan predica nan, Señor, Dios di gloria. Pa nan warda nan, Señor Jesus. Pa nan warda nan, Señor, Dios di gloria. Pa nan bay duna bo cuenta, Dios di gloria. Padre Celestial, trata cu nan, Jesus di Nazaret. Sigui warda nan, Papa. Sigui toca nan, Señor. Cada dia sabra, Padre. Pa nan recibi bo palabra, Jesus, aleluya. Cuida nan, Señor. Warda nan, Señor, Dios di gloria. Bo conoce nan, Papa. Bo sa ken nan ta, Papa. Bo conoce nan salida, Padre. Bo conoce nan entrada, Dios di gloria. Sigui trata cu nan, Papa. Sigui trata cu nan, Señor. Sigui trata cu nan, oh Dios, aleluya. Paso bo ta estima e alma perdi nan, Dios di gloria. Pe asina tambe, Papa. Nos ta estima nan tambe, Dios di gloria. P'esey cada dia, Papa, nos ta cana predica nan e palabra, Dios di gloria. Toca nan, Señor. Ministra nan bida, Dios di gloria, aleluya. Precioso ta nos Dios, aleluya. Alabanza, Señor. Gloria a Dios, alabanza a Jesús. El poder del cristiano Poderoso Dios. Está en la oración. El que ora constante vencerá en todo Laga nos tiempo lanta para, aleluya. la Canta e cantica cu tur bo tentación. curason, aleluya. El poder del cristiano está en Jesús. Y Cristo nos dijo, ora siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración. Y el enemigo caerá vencido, caerá ante tus pies. Y en toda lucha y en toda prueba tú podrás vencer. Si oras ferviente con toda tu mente y tu corazón, la fuerza del mal querrán destruirte y tu ferirte, pero no podrá. Y el enemigo caerá vencido, caerá ante tus pies. Precioso Dios, aleluya. Alabamos Dios awe nochi, aleluya. Dios ta presente meimei di nos, aleluya. E Padre t'ei, aleluya. E Yu t'ei, aleluya. E Spiritu Santo t'ei, aleluya. Alabamos Dios, aleluya. Dios ta precioso, e ta maraviyoso, aleluya. Alsa bo man, aleluya. Done Dios gradicimento, aleluya. Done Dios alabansa awe nochi, aleluya. E merece la gloria, aleluya. E merece alabansa, Señor. Te adoramos, Dios. Te adoramos, Señor, aleluya. Padre Celestial, trata cu e corazon na Papa. Trata cu e mente na awe nochi, Papa. Liberta e mente na Dios di gloria. Liberta, Señor Jesús, aleluya. Gloria, Señor. El poder del cristiano está en la oración. El que ora constante vencerá en todo tiempo la tentación. El poder del cristiano está en Jesús. Y Cristo nos dijo, ora siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración. Y el enemigo caerá vencido, caerá ante tus pies. Y en toda lucha y en toda prueba tú podrás vencer. Si obras ferviente con toda tu mente y tu corazón, las fuerzas del mal querrán destruirte y tu fe herirte, pero no podrán. Y el enemigo caerá vencido, caerá ante tus pies. Y en toda lucha y en toda prueba tú podrás vencer. Si oras ferviente con toda tu mente y tu corazón, las fuerzas del mal querrán destruirte y tu fe herirte, pero no podrán. Las fuerzas del mal querrán destruirte y tu fe herirte, pero no podrán. Gloria a Jesús, alabanza, Señor. Alabamos Dios, aleluya. Dios ta precioso, ta maraviyoso, aleluya. No, Dios ta grandi, e merece la gloria, e merece alabansa, aleluya. Duna Dios alabansa, nochi, aleluya. Duna alabansa, e merece, e merece, e merece, aleluya. E merece tur gloria, tur honra, papá, aleluya. Recibe, papá, recibe, oh Dios, aleluya. Padre, toca e mente, papá. Toca e corazon, oh Dios, nochi, oh Dios, aleluya. Precioso bo ta, Señor. Maraviyoso bo ta, oh Dios, aleluya. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? A su nomber. Gloria a Dios, bo ta bon bini na cas di Dios nochi, aleluya. Nos ta sigui cu e lectura, cual mana Jesmi cu nos, aleluya. Sigui alaba Dios. Gloria a Dios. Y a su nombre. Y a su nombre. Gloria al Señor. Amén. Vamos a estar buscando nuestra Biblia en Salmo 34. Gloria a Dios, aleluya. Siga alabando al Señor mientras está buscando. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Poderoso eres Dios. Salmo 34. Gloria a Dios cuando lo tengan la señal de costumbre. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Leemos la palabra bajo el nombre del Padre, del Hijo y de su Santo Espíritu. Bendeciré a Jehová en todo tiempo. Su alabanza estará de continuo en mi boca. En Jehová se gloriará mi alma. La oirán los mansos y se alegrarán. Engrandece a Jehová conmigo y exaltemos a una su nombre. Busqué a Jehová y él me oyó y me libró de todos mis temores. Los que Miraron a él, fueron alumbrados, y sus rostros no fueron avergonzados. Este pobre clamó y le oyó Jehová, y lo libró de todas sus angustias. El ángel de Jehová acampa alrededor de los que le temen y los defiende. Amén. Gracias, Señor, por tu palabra, Padre Santo. Mi alma te alaba y te bendice, Dios. Gracias, Padre de la Gloria, por permitir leer tu santa palabra, Señor. Tu palabra que es eficaz, que es viva, Señor. Tu palabra que es más cortante de una espada de doble filo, Padre Santo. Te doy gracias, Señor. Ayúdanos, Padre Santo, a atesorarla en nuestros corazones y ponerla, Señor, por obra, Padre de la Gloria. Ayúdanos, Señor, cada día. Danos la sabiduría y el entendimiento de tu palabra, Señor, para así estar más cerca cada día, Padre amado, de ti, Señor, y conocerte más y más, Dios. En el nombre poderoso de Jesús. Amén. La hermana Elna. Gloria a Dios, Dios sigui bendiciona hermana Jesmi pa e precioso lectura. Nos ta sigui cu alabanza cu hermana Santa cu nos. Aleluya. Sigui alaba Dios. Gloria a Jesús. Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Mis hermanos, ¿quién vive? A su nombre y su iglesia con el Cristo de la gloria. Vamos a orar por las alabanzas. Padre bueno, Padre amoroso, Padre celestial, gracias por la oportunidad que me da de cantar para tu gloria y para tu honra. Recibe esta alabanza con un olor grato, en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Ahora nosotros vamos a cantar algo que hace tiempo que ustedes no escuchan. Se equivocó de casa. Y muchas veces nosotros hablamos y cantamos, pero vienen momentos en nuestra vida que podemos decir te equivocaste. Y eso es grande y bueno cuando uno dice te equivocaste. Porque hace 8 meses que mi hijo murió y yo estaba de ayuno. Y el diablo encontró esa oportunidad porque él pensó que yo estaba débil. Pero él se equivocó de casa. Porque yo tengo al Dios de la gloria. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Él vino a tocar mi puerta, pero la puerta no se abrió. Él vino a tocar mi puerta, pero la puerta no se abrió. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Él vino a tocar mi puerta, pero la puerta no se abrió. Él vino a tocar mi puerta, pero la puerta no se abrió. Se equivocó de casa, se equivocó de casa, se equivocó de casa porque la puerta no se abrió. Se equivocó de casa, se equivocó de casa, se equivocó de casa porque la puerta no se abrió. Dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, porque la puerta no se abrió. Dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, porque la puerta no se abrió. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Él vino a tocar mi puerta, pero la puerta no se abrió. Él vino a tocar mi puerta, pero la puerta no se abrió. Se equivocó de casa, se equivocó de casa, se equivocó de casa porque la puerta no se abrió. Se equivocó de casa, se equivocó de casa, se equivocó de casa porque la puerta no se abrió. Dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, porque la puerta no se abrió. Dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, dale la gloria a Dios, porque la puerta no se abrió. Hermano, vine a decirle que Satanás se equivocó. Hermano, vine a decirle Uno le canta a Dios. Reconociendo que él, merece gloria, honor y todo lo merece Él. Y aceptar todo lo que venga de parte de Él. Que ahí es que duro. Pero hay que aceptarlo. Bueno, mi hermano, yo le voy a cantar el segundo. Aquí nadie tiene nada. Y eh, aquí nadie tiene nada. Porque cuando nosotros vinimos a este mundo, todo lo encontramos hecho. Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada. Porque todo es. Ay, ay, ay. Gloria a Dios, Cristo vive. Gloria al que reina. Por aquí los ungieron con las ofrendas. Estaba lejos. Yo estaba lejos. Tenía tanto gozo que me olvidé de algo importante. Gloria a Dios. Porque está nariz. Gracias, Señor, por las ofrendas. Bendice las ofrendas y los diezmos de tu iglesia. Para que esta obra pueda seguir adelante, Padre amado. Y pueda llegar hasta los confines de la tierra. En el nombre de Cristo Jesús. Amén. Yo te doy la gloria. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada porque todo es de Jehová. Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada porque todo es de Jehová. Y quiere que te compruebe que aquí nadie tiene. Y quiere que te y quiere que te compruebe que aquí nadie tiene nada. Y quiere que te compruebe que aquí nadie tiene nada. Cuando Dios hizo este mundo, ¿a dónde estaba tu papá? Cuando Dios hizo este mundo, ¿a dónde estaba tu papá? Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada. Porque todo es de Jehová. Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada. Porque todo es de Jehová. Y quiere que te compruebe que aquí nadie tiene nada. Y quiere que te compruebe que aquí nadie tiene nada. Cuando Dios hizo este mundo, ¿a dónde estaba tu papá? Cuando Dios hizo este mundo, ¿a dónde estaba tu papá? Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada. Porque todo es de Jehová. Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada. Aquí nadie tiene nada. Porque todo es de Jehová. Y quiere que te compruebe que aquí nadie tiene nada. Y quiere que te compruebe que aquí nadie tiene nada. Tu papá. Aquí nadie tiene nada, aquí nadie tiene nada, aquí nadie tiene nada, porque todo es de Jehová. Aquí nadie tiene nada, aquí nadie tiene nada, aquí nadie tiene nada, porque todo es de Jehová. Y quiere que te compruebe que aquí nadie tiene nada. Quiere que te compruebe que aquí nadie tiene nada. Cuando Dios hizo este mundo, ¿a dónde estaba tu papá? ¿A dónde estaba tu papá? Aquí nadie tiene nada, aquí nadie tiene nada, aquí nadie tiene nada, porque todo es de Jehová. Aquí nadie tiene nada, aquí nadie tiene nada, aquí nadie tiene nada, porque todo es de Jehová. Aquí nadie tiene nada, aquí nadie tiene nada, aquí nadie tiene nada, porque todo es de Jehová. Nadie tiene nada. Nadie tiene nada, aquí nadie tiene nada, porque todo es de Jehová. Gloria a Dios, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Dios bendiciona mi hermana. Dios bendiciona mi hermana. Dios bendiga a cada uno de mis hermanos. Ken ta biba? ¿Quién vive? Na su nomber. Mi ke invitá mi rumannan. Amèn. Pa nos habri nos Beibel. Para abrir nuestras Biblias Den buki di Efesio, en el libro de Efesios, kapítulo 6. capítulo 6. Efesionan kapítulo 6. Efesios capítulo 6. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Amèn. Esnan ku tin por duna un fuerte amèn. Gloria na Dios. Pueden dar un fuerte amén. Nos ta lesa di versíkulo 10 en adelante. Leemos desde el verso 10 en adelante. Mi ta lesa solamente na papiamentu. Den nòmber di Tata, Yu i su Spiritu Santu. Finalmente, sea fuerte den Señor, den forsa di su poder. Bisti armadura kompleto di Dios, pa boso para firme kontra e trampa di diabel. Pasobra nos lucha no ta kontra karni ni sanger, sino kontra gobernantenan, kontra podernan, kontra forsanan mundial di oskuridat aki, kontra forsanan spiritual di maldat, den lugánan selestial. P'esei, tuma e armadura kompleto di Dios pa boso por resistí den e dia malu. I despues di hasi tur kos, para firme. Para firme anto ku boso hep fahá ku bèrdat. I ku e korasa di hustisia bistí. I ku boso pianan bistí ku preparashon di evangelio di pas. I riba tur kos, tumando e eskudo di fe, ku kual boso por paga tur e flechanan sendí di e malbado. Tuma e hèlm di salbashon i e spada di Spiritu, kual ta e palabra di Dios. Gloria al Señor, mi rumannan por sinta. Los hermanos pueden sentarse. Gloria a Jesús. Awe nochi, mi ke kompartí un pensamentu kòrtiku Esta noche vamos a compartir un pensamiento corto en kuanto e armadura di Dios. En cuanto a la armadura del Señor. Kaminda ku Pablo ta skirbi un karta na buki di Efesionan. Donde Pablo escribió un buki en Una el libro de carta, Efesio, Una karta una carta pa e iglesia di Efesionan. Para la iglesia de Efesio, Kaminda ku e ta toka diferente tema. Donde toca diferentes temas, Kaminda ta papia di bendishon spiritual ku nos ta risibí den Kristu. Donde habla de bendición espiritual que recibimos de nuestro Señor, Salbashon pa medio di grasia. Salvación por medio de la gracia, E ta papia di su yamado. Y habla de su llamado, E ta papia di unidat den Kristu. Habla de la unidad de Cristo I e ta duna algun instrukshon na nos komo kreyente. Y él da algunas instrucciones a nosotros como creyentes. En general, En general, nos komo mayornan, nosotros como padres, nos komo yunan, como hijos, den nos matrimonio en nuestros matrimonios i tambe kondukta laboral. Y también en nuestras conductas laborales de trabajo. I ora e kaba di lista tur e e kondukta di kristian i tur e bendishonnan aki, Y cuando revisó todas estas conductas de los cristianos i e bendishonnan aki, y las bendiciones, e ta konkluí él concluyó den versíkulo 10, en el verso 10 e ta bisa finalmente. Y dijo finalmente, E ta konkluí einan algu. Concluyó ahí algo. Anto, e ta splika ku nos mester ta fuerte den Señor. Y explicó que debemos ser fuertes en el Señor. I e manera pa ta fuerte den Señor, Y la manera para ser fuerte en el Señor ta pa fortalesé nos mes den Señor. Es para fortalecernos a nosotros en el Señor. Paso tur lokual nos ta den Dios, Porque todo lo que somos en el Señor ta pa medio di Dios nos ta risibié. Es por medio de Dios que lo recibimos. Amèn. Gloria a Dios. I e ta sigui bisa Y sigue diciendo komo un mandato como mandamiento pa nos bisti e armadura. Para vestir nuestra armadura. I e ta splika e motibu di kon. Y nos explica el motivo, el por qué. Paso e ta bisa nos lucha no ta kontra karni, Porque dice que nuestra lucha no es contra carne, no ta kontra sanger. No es contra sangre. Nos lucha Nuestra lucha no ta kontra ruman, no es contra el hermano, no ta kontra nos mama, no es contra nuestras madres, no ta kontra nos yu, contra los hijos, no ta kontra kolega di trabou, con los colegas de trabajo, no ta kontra di bisiña ku kisas ta hasi bo bida imposibel. No en contra del vecino que tal vez te hace la vida imposible. Nos lucha ta kontra diabel. Nuestra lucha es contra Satanás. Nos lucha ta kontra demoñonan. Nuestra lucha es contra demonios. E ta menshoná diferente rango Él menciona diferentes niveles di spiritunan malu, de espíritu malo, kualnan ku ta den airenan seleste, los cuales están en aires celestes, kualnan nos no ta mira ku nos wowo, los cuales nosotros no vemos con nuestros ojos, pero nan ta bringa kontra nos. Pero pelean en contra de nosotros. I p'esei, pa e motibu ei, Y para ese motivo, nos tambe tin ku bringa kontra nan. Nosotros tenemos que pelear en contra de ellos. Paso mientras nos ta bringa, mientras nos ta lucha, Porque mientras peleamos y luchamos, nos tin e viktoria. Tenemos la victoria. Dikon nos tin e viktoria? ¿Por qué tenemos la Paso victoria? Hesus a bisa kaba, Porque Jesús dijo ku nos ta mas ku vensedó. Que nosotros somos más que vencedores. Paso Hesus sa kon bo ta luchando. Porque Jesús sabe cómo usted lucha. Den e sirkunstansia ku bo ta. En cada circunstancia que usted está. Den e situashon ku bo ta. En cada situación que usted está. Den e prueba ku bo ta. En la prueba que usted Den e está. nesesidat ku bo ta. En la necesidad que usted Den e está. doló ku bo ta sufriendo. En el dolor que usted está I padeciendo. kuantu kos ta bin kontra bo bida, Cuántas cosas vienen a tu vida, pero bo ta sigui padilanti. Pero usted sigue Bo ta adelante. sigui den Kristu. Seguimos en Bo ta Cristo. sigui spera den Dios. Seguimos esperando en Bo ta el sigui Señor. kere palabra. Seguimos creyendo en la P'esei nos ta palabra. vensedó, ruman. Por eso Dios está vencedor. I den e pasashi aki, Y en este pasaje, Dios ta duna nos un sekreto. Dios nos da un secreto. Kon pa nos vense e, e sernan selestial di maldat aki. Con para vencer el ser celestial. Eta, i eta, eta pone komo opshon. Él pone como Él opción. no lo pone como opción, Él no lo pone como opción, pero e ta hasi un mandato. Pero lo hace mandato. Na versíkulo 11, En el verso 11, e ta bisa bisti armadura. Él dice: vestidos de toda armadura. E ta un gebod, un mandato. Un mandamiento. Amèn? E ta, e ta manda nos hasié. Él nos manda a hacerlo. No ta si nos ke. No es que si nosotros queremos. I e ta bisa nos pa nos bisti armadura. Él nos dice para que vistamos toda armadura. Anto e ta pone énfasis. Y pone un énfasis. No e parti ku nos ta gusta, No hay parte que nosotros nos guste, sino kompleto. Sino completo. E armadura aki, La armadura, esta armadura, e ta spesifik'é Él la especifica den versíkulo 14 en el te verso, 17. en el verso 14 hasta el 17. E ta duna detayenan. Él da los detalles. I e armadura aki, Y la armadura, si nos mira bon, si vemos bien, tur ta pa protekshon, toda es para protección, ku eksepshon di uno. Con la excepción de uno. E ta menshoná e hèlm di salbashon. Él nos menciona el hèlm de salvación. E ta menshoná e korasa di hustisia. Él menciona la coraza de justicia. E ta papia di faha di bèrdat. Él habla de la faja de verdad. E ta papia di e sapatunan di preparashon di evangelio di pas. Él habla del zapato de la preparación de la paz. I e ta papia di eskudo di fe. Y él habla del escudo de la fe. Kada un di e partinan ei, Cada una de estas partes, militarmente mirá, miliciamente mirada, ta pa protekshon. Es para protección. I e, e hèlm, por ehèmpel, ta pa protehá e kabes. Y el yelmo está para proteger la cabeza. I nos komo kristian, Y nosotros como mester cristianos protehá nos pensamentunan. Tenemos que proteger nuestros pensamientos. Nos mester sa Y debemos saber ku Dios ta bisa den su palabra, que Dios dice en su palabra ku nos tin mente di Kristu. Que nosotros tenemos la mente de Cristo. Pues ora pensamentunan bini, Pues cuando vienen los pensamientos ku no ta di akuerdo ku Kristu su pensamentu y nan, no son de acuerdo a los pensamientos de Cristo, nos por refutá nan. Nos por reputar nan. Amèn? No sé qué. Pasobra nos sa Porque Que- sabemos ku eseinan no ta pensamentunan di Hesus. Que esos no son los pensamientos del Señor, Pero ta pensamentunan ku ta bin di pafó. Pero son pensamientos que vienen de afuera. Pues e hèlm di salbashon Pues el yelmo de salvación t'ei pa protehá nos mente. Está ahí para proteger nuestra mente. I kiko e hèlm aki ta? ¿Qué es yelmo? ¿Qué es el yelmo? E hèlm aki ta Jesucristo. El yelmo aquí está Jesús, Pasobra Hesus ta nos salbashon. Porque Jesús es nuestra salvación. E korasa La coraza t'ei pa protehá nos kurason. Está ahí para proteger nuestro corazón. E t'ei pa protehá nos sentimentunan. Está ahí para proteger nuestros sentimientos. E t'einan pa protehá nos emoshonnan. Está ahí para proteger nuestras emociones. I e, e korasa aki Y la coraza Pablo ta yam'é e korasa di hustisia. Pablo la llama la coraza de justicia. Loke ta protehá nos kurason. Lo que protege nuestro corazón. Loke ta protehá nos emoshonnan. Lo que protege nuestras emociones. Di miedu. De miedo. Di inseguridat. De la inseguridad. Di sentido di kulpabilidat. Del sentido de la culpabilidad. Ta e hustifikashon ku nos ta risibí den Kristu. Es la justificación que recibimos de Dios. Pues e korasa aki. Pues la, la coraza aquí. Tambe ta Hesukristu. También es Jesucristo. E faha. La faja. Ta teinan pa stabilidat. Está ahí para establecer o para ser Pa estable. stabilidat. Para ser Estable, para ser Estable. estable. Amèn. E ta duna e, e faha, e, sí, e faha di, di bèrdat aki. El cinturón de verdad. Físikamente, ora un hende bisti un Físicamente, faha. cuando vestimos un cinturón, E ta duna stabilidat na nos lomba. Nos da estabilidad en nuestra espalda. Hopi di e rumannan ku ta den konstrukshon, por ehèmpel. Muchos de los hermanos que trabajan construcción, Ora nan tin ku hisa blòki i kosnan pisá. Cuando tienen que levantar un bloque o cosas que son pesadas, Nan ta faha nan mes. Ellos se fajan ellos mismos. Pa nan no habri nan lomba. Para que su espalda no se abra. Pa e keda stabil. Para que su faja que, su espalda quede firme. Pa nan por hasi trabounan pisá sin ku e ta hasi daño na nan kurpa. Para poder hacer el trabajo que les hace daño en su cuerpo. Pasobra e e kolumna vertebral. Porque la columna vertebral. T'ei pa pa tene nos kurpanan règt. Amèn. Está ahí para sostener nuestro cuerpo. I momento ku e tin un problema. Y cuando esta tiene un problema. Sea e hende no por kana mas. Sea que la persona no puede caminar más. Òf e no por kana normal mas. O no puede caminar normal. Òf e ta kousa di hopi doló. Por causa del dolor. I e ber, i e faha aki ta duna stabilidat espiritualmente mirá tambe. Y la faja aquí está. E ta duna stabilidat spiritualmente. Ella da estabilidad. Den parti spiritual. En la parte espiritual. Amén. I aki nanan Pablo ta referí n'e faha, e, e ta yam'é e faha di bèrdat. Aquí Pablo dice la faja, que es la faja de verdad. I e ta, i si nos kòrda kiko Hesus a bisa den su palabra. Si nos acordamos lo que Jesús dijo en su palabra. Ku e ta e kaminda, e ta e bèrdat, e ta e bida. Que Él es el camino, la verdad y la vida. Hesus ta e bèrdat. Jesús es la verdad. Hesus ta e Berbo k'a bira karni. Jesús es el verbo que se hizo carne. Hesus ta e Palabra enkarná. Jesús es la palabra que se hizo Pues e carne. faha aki tambe ta representá Kristu. Pues la correa aquí representa a Cristo. Ora nos ta papia di e Sapatu. Cuando hablamos del zapato, E sapatu ta ei pa protehá nos planta di pia. El zapato está para proteger nuestra planta de los pies. Si nos ta bai guera, Si vamos a la guerra, e soldá ei tin ku kore. El soldado tiene que correr. E tin ku kore den terenonan tin ora ku no ta no ta suave. Él tiene que correr cuando el terreno no está suave. Kisas den un desierto bon kayente. Quizás en el desierto cuando está bien caliente. Kisas riba barankanan den serunan. Quizás en el monte lleno de piedra. Òf den mondinan yen di sumpiña. O en el monte lleno de de espinas. I ta bisti e sapatu pa protehá su pianan, amèn. Y viste el zapato para proteger sus pies. I nos pianan. Y nos pies. Ta e medio ku Dios a duna nos. Es el medio que el Señor nos dio. Pa nos sali di un lugá físikamente bai otro. Para salir de un lugar a otro. I akinan. Y aquí. E sapatu aki. El zapato. Ta papia di preparashon. Habla de la preparación. E ta papia di evangelio. Habla del evangelio. I e ta papia di pas. Y habla de la paz. E ta papia di evangelio di pas. Habla del, del evangelio de la paz. Paso Hesus ta nos pas, rumannan. Porque Jesús es la paz. Hesus a bisa, Mi ta duna boso mi pas. Jesús dijo, yo les dejo mi paz. Pero no manera e mundu aki ta duna. Pero no como el mundo la da. Paso pa e mundu. Porque para el mundo. Ora no tin pleitu, no tin guera. Cuando no hay pleitos ni guerra. E ora ei nan tin pas. Ahí es que tienen paz. Pero nos. Pero nosotros. No ta importá kon e situashon ta. No importa cuál sea la situación. No ta importá e krísis ku nos ta pasando den. No importa cuál sea la crisis. Manera e palabra ta bisa den Salmonan. Como dice la palabra en el Salmo. Ku maske serunan sali i bai planta na mes den laman. Que aunque el cerro salga y se vaya a plantar en el en la playa. En el mar, amén. Playa. Òf ku tera tembla, o que la tierra tiemble, nos ta kanta. Nosotros cantamos. Nos ta regosihá. Nosotros nos regocijamos. Nos por ta tristu pa e situashon, Podemos estar tristes por la situación, pero nos ta gososo den Dios. Pero estamos con gozo en el Señor. Hesus ta nos pas. Jesús es nuestra paz. I Hesus, e palabra ta bisa akinan, Y la palabra nos dice Kompartí algu ku ta yuda nos pa kuida nos mes, pa nos no bai unda ku ta, que es algo que nos ayuda a cada uno de nosotros para cuando vamos, pa nos no bai unda ku ta, para que no vamos donde quiera que queramos, ni kualke direkshon ku ta, ni en ninguna, ni cualquier dirección, pero pa nos prepará nos mes pero para nosotros prepararnos den evangelio. En el Evangelio, Pa nos prepará nos mes, para que nosotros nos preparemos pa nos por bai hiba palabra. Para poder ir y llevar la palabra. Paso Hesus a duna iglesia un enkomienda, el a duna un òrdu, el a Porque, duna un Jes- enkargo. Porque Jesús le dio a la iglesia un mandamiento I ese, una orden. I esei ta pa bai rònt mundu, Y ese es para ir en todo el mundo, pa nos bai i hiba e palabra aki. Para poder llevar la palabra del I tin Señor. diferente manera ku nos por hiba e palabra, ruman. Y hay diferentes maneras de llevar la palabra. Nos no mester tin un ministerio, Nosotros no necesitamos de un ministerio, òf mihó bisá, no ministerio segun e yamadonan di Hesus, o mejor dicho, no un ministerio komo yamados di como Hesus, llamados de Jesús, sino nos tin ministerio di rekonsiliashon kaba sino que ya tenemos el ministerio i nos por de la sali pa hiba reconciliación. palabra. Y salimos a llevar la palabra. Nos por hiba palabra na un kolega, Nosotros podemos llevar la palabra a un colega, na un bisiña, a un vecino, kisas riba Facebook, puede ser que lo hagamos riba Facebook, riba WhatsApp. Riba WhatsApp. Un persona ta pidiendo un konseho i no sa kon pa hasi, bo por kompartí e palabra kuné. O una persona te pide un consejo y tú no sabes cómo hacer o tú puedes compartir con él. Hasta bo t-shirt ku tekstonan di Beibel ta un manera ku bo por kompartí e palabra. Hasta en tu franela está una manera de compartir la palabra del Señor. Nos mester prepará nos mes den palabra. Tenemos que prepararnos nosotros mismos con la palabra. Tambe e ta papia di eskudo di fe. También nos habla del escudo de la fe. Eskudo t'ei pa protehá. El escudo está ahí para proteger Eigenlijk e sobrá partinan di kurpa. Toda la parte del cuerpo Kaminda no ta tapá ainda. Donde no está tapado todavía. Sí, por ta bo garganta. Puede ser tu Por ta garganta, bo plant'i man. Puede ser tu planta de las manos. Amèn? Paso eskudo, Porque el escudo, bo tin'é den un brasa. Tú lo tienes en tu brazo I bo por mand'é ariba. Y tú lo puedes mandar arriba, Bo por mand'é mei mei. Tú lo puedes mandar en el Bo por medio, us'é un tiki mas tú abou. Puedes usarlo un poco más Na abajo, man robes tú òf na puedes man usarlo en la drechi. mano izquierda Robes o el derecha, Amèn? Dependé di unda e atake ta bin. Dependiendo de dónde está, él viene. Di kua direkshon e atake ta bini? De cuál dirección ella va y viene. Einan bo por refut'é. Ahí tú la puedes Refutá, deskartá. Descartar. Kibra e atake kontra di bo bida. Romper todo ataque en contra de tu vida. Señor a bisa Abraham, Señor le dijo a Abraham, Ami ta bo eskudo. Yo soy tu escudo. Dios mes ta nos eskudo. Dios es nuestro escudo. Dios ta nos protekshon. Dios es nuestra Tin protección. biaha nos no ta mira di unda enemigu ta bin. A veces no vemos de dónde viene el enemigo, Pero Dios sí sa di unda e ta bin. Pero Dios sí sabe de dónde Dios viene. ta mira e ta bin djaleu. Dios ve que él viene de lejos. I Dios por mustra nos. Y Dios nos puede mostrar I usando nos fe. Que usando nuestra fe, Fe den palabra. Fe de la palabra, Fe den bèrdat di Dios. Fe de la verdad de Dios, Fe den Hesus. Fe en Jesús, Nos por desviá nosotros nos podemos desviar di kualke arma ku enemigu ta lansa kontra nos. De cualquier armadura que Kualke arma ku enemigu ta usa kontra nos. Cualquier arma que el enemigo puede usar en contra de nosotros. I enemigu no mester yega serka ku spada pa e por pa e por heridá nos. Y el enemigo no tiene que llegar cerca con una espada para poder herirnos. E por para djaleu. Él puede pararse de lejos. E por manda un flecha. Él puede mandar una flecha. E por bin ku lansa. Él puede venir con una lanza. Ora un persona tin un lansa, ruman. Cuando una persona tiene una lanza, Esnan ku no sa kiko ta un lansa. E ta asina largu. Es así larga. Ku e persona ta para kaminda nos ruman Nino ta para ei. Que la persona puede estar donde está el hermano Nino I e por hinka mi den mi kurason. y él puede dar en el corazón, Dependé tamaño di lansa. Dependiendo el tamaño de la lanza. Pero Dios ta nos eskudo. Pero Dios es nuestro escudo. Hesus ta nos eskudo. Jesús es nuestro escudo. Pues e armadura aki Pues la armadura ta representá Hesukristu representa a nuestro Señor Jesucristo den tur área di nos bida. En toda el área de nuestras Den nos vidas, pensamentu. En nuestros pensamientos, Den nos emoshonnan. En nuestras Den emociones, nos stabilidat. En nuestra estabilidad. Hesus ta hasi nos stabil. Porque Jesús nos hace parar firme. Hesus ta hiba nos. Jesús nos lleva, E ta enkaminá nos. Nos encamina, E ta guia nos. Él nos guía, E ta defendé nos. Él nos defiende I e ta duna nos trabou pa nos hasi p'e. Y Él nos da el trabajo para hacer para Él. I por último, Y por último, spada. La espada, Spada di Spiritu. La espada del Espíritu, Ku ta palabra di Dios. Que es la palabra de Dios, Ku ta Hesus atrobe. Que está Jesús, que es Jesús. I esei ta e úniko parti di armadura Y esa es la única parte de la armadura ku kua nos por ataká Satanas. Con la cual podemos atacar a Satanás. Úniko manera pa nos ataká Satanas. La única manera de atacar a Pa Satanás nos destruí su plan. Para poder destruir su plan Ta usando spada di Spiritu. Es usando la espada de Espíritu. Beibel ta bisa La Biblia nos ku dice armanan ku nos ta batayá kuné que el arma con el cual nosotros batallamos no ta karnal, nan ta No. spiritual. No es carnal, no es espiritual. Enemigu, El enemigo, úniko kos ku e no ta soportá eh, la única cosa que él no soporta e berdat di Dios. Es la verdad del Señor. Si mi no ta era den Marcos kapítulo 4, Si no te erra en Marcos capítulo 4, Satanas a tribi na konfrontá Hesukristu ku e palabra di Dios. Satanás se atrevió en enfrentar al Señor Jesucristo Pero con el la hasié ku palabra. astusia. Pero él lo hizo con astucia. El a kue algun pasashi for di Skrituranan. Él cogió algunos pasajes de la escritura El a kambia e konteksto y él cambió cada texto i el a present'é na Hesus komo un berdat. Y lo presentó ante Jesús como una verdad. I asina ei tin ora e ta bin na nos bida. Y así a veces viene en cada uno de nosotros. E, e, òf e ta presentá O así nos se dilanti. Presenta delante de nosotros. E ta presentá ku argumentonan. Él se presenta con argumentos. E ta presentá ku filosofia. Se presenta con filosofía. E ta presentá ku e propio palabra, Presenta la propia palabra, pero e n' ta us'é den konteksto di berdat. Pero no la usa en el texto de verdad. E ta us'é den konteksto pa konfundí. Él la usa en el contexto para confundir. Pero awe nochi, Pero esta noche, Dios ta manda nos Dios nos manda pa nos bisti nos mes di Hesukristu. Para que nos vistamos nosotros mismos de Jesucristo. Pa nos bisti nos mes di Hesus. Para que nosotros nos vistamos de Jesús. Pa nos bisti e armadura aki. Para que vistamos la armadura. Algun dia atras, Algún día atrás, m'a komprondé, mi mes no tabata, comprendí, yo misma no estaba, ku nos pastor a haña revelashon di parti di Dios, que el pastor encontró una revelación de parte del Señor, ku e enemigu ta hasi forsa, que el enemigo está haciendo fuerza, ku e enemigu ta poniendo opstákulo que el enemigo está poniendo obstáculo pa evitá pa nos drenta Ambuana ku evangelio. Para evitar que entráramos en Ambuana con el evangelio. I mi ta bisa nos, Y yo digo, nosotros, mi y, ta bisa nos, y yo digo nosotros, pasó nos tur ta parti di e obra aki. Porque nosotros todos somos parte de esta Nos obra. tur ta parti di e iglesia aki. Nosotros todos somos parte de esta iglesia. Dios mester di hende pa bai evangelisá. Dios necesita de personas para ir a evangelizar. Hendenan firme. Gente firme. Hende ku konosé palabra. Gente con conocimiento de Hende la ku palabra. testimonio. Gente con testimonio. Pero si di un manera òf otro, abo no por bai, Pero si de una manera u otra usted no puede ir, kisas bo no ta presente einan, quizás tú no estás presente, pero di un òf otro manera bo ta aportá. Pero de una u otra manera usted aporta. Bo ta aportá ekonómikamente. Usted aporta económicamente. Bo ta aportá ku bo orashon. Usted aporta con la oración. Bo ta aportá ku bo klamor. Usted aporta con su clamor. Bo ta aportá kisas pa buska rumannan. Usted aporta quizás para buscar a los hermanos. Kisas bo ta aportá pa prepará kos pa rumannan por bebe. Puede ser que usted aporte para hacer algo para que los No hermanos ta importá beban. den ki área bo ta trahando. No importa en qué área usted trabaje. Pero nos, Pero nosotros A haña enkargo di Hesus encontramos el encargo de nuestro pa Señor nos bai. para que no, para que vamos. Pero e ta bisa nos Pero nos ku dice nos mester bisti armadura. que necesitamos la armadura. I for di dia pastor a haña revelashon, Y desde el día que el pastor encontró la e revelación, grupo di evangelismo el grupo del evangelismo ta reuní promé ku evangelismo se reúne primero que el evangelismo i nan ta hasi e klamor di armadura. y hacemos el clamor de armadura. E ta un ehèmpel di orashon. Un ejemplo de O oración pastor por manda pa esnan ku no tin ainda. que pastor puede mandar a los que todavía no están. Kaminda di orashon. Camino, el ¿Dónde? camino es la oración Amèn. Nos ta apropiá di e armadura aki. y nos apropiamos de esta armadura. Pero ruman, Pero hermanos, no ta di orashon so nos ta apropiá di dje. no es solamente de la oración que debemos De de palabra apropiarnos, tambe. es de la palabra. Nos tin ku skudriñá e palabra. Tenemos que escudriñar la palabra, Paso e palabra ta siña nos e bèrdat. porque la palabra nos enseña la E verdad. palabra ta Kristu. La palabra es Cristo. I den kada área di nos bida, Y en cada área de nuestras vidas, e palabra ta siña nos kon pa protehé nos mes. la palabra nos enseña cómo protegernos nosotros I e mismos. palabra ta siña nos kon ataká enemigu. Y la palabra nos enseña cómo atacar al enemigo. Pues e palabra ta Kristu. Pues la palabra es Cristo. E armadura ta Kristu. La armadura es Cristo. I Dios ke pa nos bisti e armadura aki. Y Dios quiere que vistamos esta armadura Tur dia, rumannan. todos los días. Paso nos no ta batayá kontra loke nos ta mira. Porque nosotros no batallamos con lo que vemos, Pero nos ta batayá. pero batallamos Segun e palabra di Dios. con la palabra del Señor. I nos ta tende kosnan bunita ku Dios ta hasiendo den evangelismo. Y escuchamos de las cosas buenas que el Señor está haciendo en I el nos ta evangelismo. mirando kon bunita Dios ta moviendo den iglesia. Y vemos cómo bonito, cómo Dios está obrando bonito en la iglesia. Paso algun a kuminsá sembra. Porque algunos comenzaron a sembrar Luna i añanan atras. meses y años atrás Den orashon. en oración, Den klamor. en clamor, Den presensia en la di Dios. presencia de Dios. Laga nos ban bisti armadura, rumannan. Vamos a vestir la Laga nos armadura lanta para y noche. vamos a Gloria a levantarnos. Dios. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Gloria al Dios que Rumannan, vive. si awe nochi bo ta sinti ku bo tin mester di orashon. Hermanos, si, si tú piensas que necesitas de oración, E altar ta habrí awe nochi. el altar está abierto Lo ora pa bo. para orar para ti. Lo bo sinti un kambio. Puedes sentir un cambio. Lo bo risibí un fortalesa. Puedes recibir unas nuevas fuerzas Kere e palabra aki awe nochi. de esta palabra en esta noche. Apropiá di e palabra aki. Apropiate de esta palabra. Hasié di bo. Hazla de ti. Sí, Hesus a muri pa mi, ruman. Sí, Jesús murió para mí, para ti, hermano. Pero el a muri pa mi tambe. Pero Él ha murido para mí también. Hasi e palabra di bo. Haz esta palabra para ti. Hesus a sana, a muri pa sana mi, ruman. Jesús murió para sanar, hermanos. Pero el a muri pa sana ami tambe. Pero Él murió para sanarme a mí también. Kere e palabra awe nochi. Cree en la palabra en esta noche. Adorá bo Dios awe nochi. Adora a Dios. Nos van a alzar la voz, nos adoramos, tú merece gloria y alabanza. Unos van a alzar la voz, nos adoramos. Bis'é ku henter bo kurason. Bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin ningun manera bo. Kere Señor awe nochi. Cree en Dios, cree en Dios. Kere su palabra. Cree en su palabra. Kere ku Dios ta stima bo. Cree que Dios te quiere. Kere ku el a muri pa bo tambe. Cree que Él murió para ti. Kere ku e por kibra kadenanan den bo Cree bida. que Él puede quebrar toda cadena en Oh, tu vida. kere ku e por libertá bo, aleluya. Cree que Él te puede libertar. Kere ku e por regalá bo donnan spiritual. Cree que Él puede darte los dones Oh, Dios espirituales. ta bisa solamente kere. Dios dice solamente si puedes solamente creer. kere, aleluya. Solamente cree. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Bo ta hasidó di milager, no tin ningun manera bo. Ningun manera bo, Señor, grandi bo ta. aleluya. El tiempo avanzó. Pero tuma un momento den presensia di bo Dios. Pero toma un momento con la presencia del Permití Señor. Señor ministrá na bo bida, aleluya. Permite que el Señor administre tu vida. Tata, danki Señor. Padre, gracias. Danki pa bo palabra. Gracias para tu Danki pa bo palabra. bèrdat. Gracias para tu verdad. Danki pa siña nos kada dia, Señor. Gracias por enseñarnos Abo ta cada nos día. maestro. Que usted es nuestro Abo ta nos maestro. Señor. Usted es nuestro Oh, Señor. abo ta nos Dios, aleluya. Usted es nuestro Dios. Ku ta Gloria a bringa Dios. nos batayanan. Usted es el que pelea nuestras Ku ta batallas. fortalesé nos bidanan, Usted es el que Señor. fortalece nuestras vidas. Oh, abo ta Dios, aleluya. Usted es el Dios. Jehová de los ejércitos. Jehová Dios de los ejércitos. Poderoso en batalla. Poderoso en aleluya. batallas. Abo ta nos capitán, Señor. Usted es nuestro capitán, Abo ta bai Señor. dilanti den obra Usted es el que Señor. va adelante, I abo Señor. ta Dios ku ta mustra nos kiko pa hasi, Usted es el Tata. Dios que nos muestra que debemos de Danki nos hacer. ta duna bo, Señor. Gracias te damos, I Señor. tur e gloria. Done la gloria. I tur e Señor. honra ta pa bo, Dale Señor. toda la gloria. Aleluya. Danki, Señor. Gloria al Señor. Aleluya. Nos ta saludá anochi. Sigui bai, sigui tradusí. Nos ta saludá anochi. Saludamos en esta Tur noche esnan den sintonia. a todos los que están en sintonía. Amèn. Eli Zapata. Eli Zapata, Diana Garcia. Diana García. Lisette Gil. Giselle Gil, Aki na Boneiru. aquí en Bonaire. Anusha Anthony aya na Sint Maarten. Anusha Anthony en San Martín. Francis Mencea na Kòrsou. Francis Mencena Kòrsou. Aki na Boneiru Happy Burgers. Aquí Taina en Bonaire. Youssef. Amén. I na Haiti, Daniel Desir. Y en Haití, Daniel Dicir. Kuantu ta manda saludo pa Daniel? ¿Cuántos mandan saludos para Daniel? Nos tin Maribel Valdés. Tenemos a Maribel Valdés, Igor Campañar aya na Kòrsou. Igor Campañar en Kòrsou, Jasmina Castillo aya na Venezuela. Yasmina Castillo en Venezuela, Marta González en Guyana Francesa. Marta González en Guyana Francesa. I aki na Boneiru, Richard Javier. Y aquí en Bonaire, Richard Javier, Veli Copra. Beryl Copra, Paulina Tucumbe. Paulina Tucumbe, Ronchi Richards. Ronchi Richards, Shanurka Noventena. Shanurka, Rosani Salas. Rosane I Ana Mejía. y Ana Mejía. Tin algun petishon pa orashon, rumannan? Hay algunas peticiones. Cuando para te alaba, oración. Señor, de noche. E palabra di Dios a sali bon kla, alabansa na Señor. La palabra de Dios salió clara. Nos tin ku apropiá di e palabra di Señor. Tenemos que apropiarnos de la palabra de Dios Dios. nunka ta papia, djis pa papia, aleluya. Dios nunca habla para hablar. Dios semper su palabra ta yega promé, aleluya. Dios siempre su palabra sale primero. Ban hasi orashon pa Genis Leandro Ruiz. Vamos a hacer oración para, para Genis Leandro Ruiz. Genis ta aki na anochi akinan. Genis está aquí. Amèn. Usted, usted kier aseptá Kristu? ¿Usted quiere aceptar al Señor? Ken ta bisa? Para un amigo. Ah, ok, para un amigo. ¿Y usted su nombre es? Ana. Ana Lucia. Y quiere oración para Genis Leandro para salvación. Amén. Vamos a orar por. Nos ora pa Genis. Nos ruman ta pidi orashon pa Tati Polanco. La hermana Dilia pide oración para el papá del hermano Polanco. Amèn. Lino Polanco. Lino Polanco. E tin biramentu di kabes. Él tiene, le, le da vuelta a su cabeza. Mareo. Mareos. Nos ta bai ora pa Jasmira Castillo, aya na Venezuela. Vamos a orar para Yamira Castillo en Venezuela. E tin doló di kabes i e tin biramentu di kabes. Tiene dolor de cabeza y tiene mareos. Alabansa na Señor. Nos ta bai hasi orashon tambe Vamos a hacer oración pa Ángela Emerenciana. para Ángel Emerenciana. Ángela, Ángela ta presente? Ángel está presente Amèn. Pa su estudionan para sus estudios i pa su salbashon. Ken ta pidi orashon aki? y para su salvación. Usted pide esa oración, amén. Alabanza al Señor, hermana Dulce. I tambe nos ta pidi orashon Y también vamos a hacer oración pa Jaime. para Jaime. E ta un resien konvertí. Es un recién convertido E mester hasi un operashon djaweps. y él tiene que hacerse una operación el jueves. Amèn. Nos ta hasi orashon p'e Hacemos oración para él i tambe y también pa su bida espiritual. para su vida espiritual I pa su kasá tambe. y para su esposa. Su kasá yama Rieta. Su esposa se llama Rieta. Amèn. Nos ta hasi orashon aki. Vamos a I hacer nos esta ta ban oración. ora tambe pa nos ruman Valerie Y también vamos a orar por la hermana Valerie i su famia. y su familia. Pasobra Porque, eh, nos ruman Gancha a bai sosegá ayera, alabansa al porque Señor. su madre falleció ayer. I nos ta ban hasi orashon pa Dios fortalesé nan. Y vamos a hacer oración para que el Señor sea fortaleciéndola. Posiblemente djaweps mainta tin e entiero, alabansa al Señor. Sea posible que el jueves meinta sea su entierro. Laga nos basa orashon pa tur e petishonnan aki. Tata Celestial, Dios di gloria, nos ta adorá Bo, Señor. Nos ta glorifiká Bo nomber santu, Dios. Señor, Bo ta grandi i maraviyoso. Bo ta poderoso, Dios mío. Nos ta clama na Bo, Señor. Pasobra nos sa, oh Dios, cu abo por, Señor. Cu nada ta imposibel pa Bo, Dios. Tur cos ta posibel pa Bo, Señor. Tata, mira e peticion di Ana aki. Alabanza al Señor. Usa e mic. Gloria a Jesús. Tata, mira e petishon di Ana aki. Iglesia, Padre, klama mira ku mi. esta petición de Ana, Señor. Genis Leandro, Dios Genis mío. Leandro, Señor. Abo konosé. Tú que los conoces. Kaminda e ta. Camino que ellos Mi ta están. roga bo, Dios. Te rogamos, Señor. Den nomber di En Jesús. el nombre de Jesús. Oh Señor. Oh, Señor. Bo iluminá su mente. Que usted ilumine su Con la mente. luz del Evangelio. Con la luz del Evangelio. Ilumina su mente. Ilumina su mente. Oh Dios mío, su Oh, espíritu. Señor, su espíritu. Pa e por rekonosé bo, Dios. Para que te puedan Pa e por reconocer. bira salvashon, Dios Para que mío. ellos puedan ver la salvación, Mi ta Señor. apliká anochi. Que se aplica en esta noche. E sanger di Jesús. La sangre de Cristo. Riba bida aki. Riba sus vidas. Tata, den nomber di Jesús. Padre, en el nombre de Jesús. Genis Alejandro, ta keda den bo presensia, Genis Señor. Alejandro queda en tu presencia. Padre Celestial. Padre, Señor. Dios de gloria. Dios de gloria. Te presento ahora, Dios mío. Te presentamos ahora. E tata di Polanco, Señor. El padre del hermano Den Polanco. nomber di Jesús. En el nombre de Ta toma Jesús. control riba e enfermedad Toma aki. el control y dominio de esta enfermedad. Den nomber di Jesús. En el nombre de Pa Jesús. llaga di Cristo Jesús. Por las llagas de Cristo Jesús. For di akinan, Señor. Desde aquí, Señor. Nos ta manda bo palabra di salvación. Mandamos tu palabra de Bo salvación. palabra di sanidad. Tu palabra de sanidad. Toma control riba e enfermedad aki. Toma el control de esta enfermedad. Nos ta anula su forsa riba e bida Anulamos aki. toda fuerza. Den nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Tata Yasmira Castillo na Venezuela. Tata con Yasmira Castillo en Venezuela. Den nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Nos ta reprende dolor di cabes aki. Y reprendemos este dolor de cabeza. E biramento di cabes aki. Estos mareos. Ta laga su curpa los. Que dejen su cuerpo. Den nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Pa medio di llaga di Cristo Jesús. Porque por las llagas de Cristo. Tata Santo, Señor. Somos sanos. Aleluya. Mira Jaime den bo presencia. Padre, mira Jaime. El a caba di entrega su bida na bo, Señor. Él acaba de entregar su vida a ti, Oh Señor. Dios, mira e operacion cu e tin cu haci. Oh Señor, mira la operación que él se tiene que hacer. Djaweps awor, Señor. El jueves ahora. Nos ta pone esaki den bo mannan, Señor. Ponemos esta operación en tus manos. Glorifica bo mes, oh Dios. Glorifícate, Señor. Den nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Pa tur de cos Nazaret. sali bon, Señor. Para que todo salga bien. Fortalece Señor. Jaime, Señor. Fortalece a Jaime. Den su mente interior. En su mente interior. Den su agenda interior. En su alma interior. Den su espíritu, Dios En su mío. espíritu. Dune forsa di ariba, Señor. Dale la fuerza de allá arriba, Toca Señor. de nochi, Dios. Tócalo, Señor. Abo conoce Jaime, Señor. Usted lo conoce, Señor. Abo sa unda Jaime ta, Dios. Usted sabe dónde él está. En nombre de Jesús, Señor. En el nombre de Jesús. Nos ta pedimos, Dios. Te pedimos, Señor. Toca a Jaime, Señor. Que lo toque, Señor. Fortalece, Dios Que lo mío. fortalezcas. Mira su casa Rieta, Dios. Mira a su esposa Rieta, Señor. Glorifica bo mes en su bida, Tata. Glorifícate en su vida, En Señor. nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Tata Santo, Señor. Padre Santo, Mira Señor. hermana Valerie, Señor. Mira a la hermana Valerie. Mira su famia, Dios Mira mío. toda su familia. A place bo tuma Ganchi den bo presencia, Señor. Usted le plació tomar a su madre delante de su presencia. Oh Dios, en nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Está en un mejor lugar, Dios Ella mío. está en un mejor lugar. Pero tristesa den curason. Pero la tristeza en el corazón Ta grandi, Señor. es grande, Señor. Ta bo so por consola, Dios. Solo usted puede consolar. Ta bo so por suavisa, Señor. Solo usted puede suavizar. Oh, mi ta roga bo, Dios. Te rogamos, Señor. Bishita Valerie, Señor. Que visite a la hermana Valerie. Bishita su famia. Visita a su familia. Toca nan, Señor. Y tócalo, Señor. Consola nan, Señor. Consuélalos. Den momento dificil aki, Tata. En los momentos difíciles, Unción descende riba nan bida, Tu Tata. unción venga desde allá arriba, Señor. Señor, guia nan den dianan aki, Tata. Señor, guíalo en los días aquí, Señor. En nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Danki pa bo palabra, Dios. Gracias, Señor, por tu palabra. Bendiciona bo iglesia. Bendice tu iglesia. Bendiciona bo pueblo, Dios. Bendice a tu pueblo, En Dios. nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Amén. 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 Mi ruman por sinta, aleluya. Los hermanos pueden sentar. Nos no ta despidi ainda, alabansa na Señor. Nos tin un bishitante for di Hulanda. No nos vamos a despedir ahora, tenemos un visitante de Holanda. Amén, alabanza al Señor. Ta nos ruman Jenny Yanga. Nuestra hermana Jenny Yanga. Amén, e ta miembro di Plena Comunión aya na Hulanda. Ella es miembro en plena comunión allá en Holanda. Na nos iglesia aya na Rotterdam. En nuestra iglesia allá en Rotterdam. Su pastor ta Rosana ku Abraham. Sus pastores son Rosana con Abraham. Jenny por pasa saludá nos. Jenny puede pasar adelante y saludar. Kuantu ta bisa bon biní anochi? ¿Cuántos dicen bienvenidos? ¿Y cuántos dicen a Ana bienvenida? ¿Cuántos le dan la bienvenida a la hermana Gloria Ana? al Señor. Nos ban Jenny Yanga ku nos. Gloria a Jesús. Dios bendiciona a cada uno de mis Dios bendiga a mis hermanos. Bendito sea el Señor. Aleluya. Anochi mi ta duna Dios danki. En esta noche doy Dios gracias Mi por ta huntu ku mi rumannan. que puedo estar con mis hermanos en esta noche. Mi ta duna Dios danki ku el a permití mi Doy Dios gracias que me permitió ku mi a bini Boneiru un biaha mas. que podía estar en Bonaire una vez más. Pasobra ku mi un di mi yunan Porque- ke a bin biba na Boneiru. Porque uno de mis hijos quiere venir, venir, venir a vivir a Bonaire. E ta un mucha hòmber di 25 aña. Tiene 25 años. Anto, el a bisa mi mama, m'a kansa di Hulanda, mi ke bin biba Boneiru. Me dice, madre, yo me cansé de Holanda, quiero venir a vivir a Bonaire. E ta un mucha hòmber ku a konosé Dios, Es un muchacho que conoció a Dios, pero el a apartá di kaminda. pero apartó del camino. Pero mi tin, mi ta 100% sigur. Estoy 100% seguro E ta den man di Dios. que él está en las manos del Señor. E palabra di Dios ta bisa La palabra de Dios nos dice, ¿A dónde huiré de Dios? unda mi por hui bai fo'i Dios. Si unda ku nos bai, Donde nos- nosotros podemos estar, Dios t'ei. Dios está ahí. Dios e ta kere ku ta paso ku el a bini Boneiru, Pues él piensa que porque él vino a Bonaire, ku Dios no ta sigui trata ku su bida. que Dios no va a seguir tratando con su vida. Gloria na Dios. Ta p'esei, mi ta pidi mi rumannan. Por eso pido a mis hermanos, Kòrda Dave, su nòmber ta Dave. su nombre es Dave, recuerda Dave, Kòrda Dave den orashon. recuerda Dave en sus Amèn. oraciones. Mi ke kompartí un palabra di Dios tambe ku mi rumannan. Quiero compartir una palabra de Dios con mis hermanos Den Salmo 133. en Salmo 133. E palabra di Dios ta lesa den nòmber di Tata i Spiritu Santu. Amèn. I ta bisa nos, mirad cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos en armonía. Es como el buen óleo sobre la cabeza, el cual desciende sobre la barba de Aarón, y baja hasta el borde de sus vestiduras, como el rocío de Hermón que desciende sobre los montes de Sión, porque ahí envía Jehová bendición y vida eterna. Dios bendiciona su palabra den kada kurason. Dios bendiga Amèn. su palabra en cada corazón. Bendito sea el Señor. Mi ta sinti mi masha dushi mes. Me siento muy en casa. Sí, en casa. Amén. Mi ta sinti mi na kas, mi Me, me siento en casa en medio de mis hermanos. Dios danki pa su palabra. Doy Dios ku gracias por- el a kaba manda awor. Doy Dios gracias por su palabra que nos dio. I mi rumannan a risibí hopi saludo di tur e rumannan di Rotterdam. Hermanos, reciben muchos saludos de todos los hermanos de Rotterdam. I awe m'a papia ku hermana Susan, e ta un hermana haitiana. Yo hablé hoy con hermana Susan, es una hermana haitiana. Hermana Suzette. Suzette. Mester lo tin Ah, su sí, sí. paisanonan, aki nan Amén, tiene sus konosé. paisanos aquí. El a manda masha saludo. Mandó muchos saludos. I tambe m'a papia awe ku un ruman di Madrid, hermana Ana Cilia. También hablé con una hermana de Madrid, hermana Ana Cilia. Barona, al, ah, hermana Ana Cilia Barona tambe a manda masha saludo. También mandó muchos saludos. Tambe a bishitá rumannan. Porque él también visitó a nosotros. Un tempu ku un hermano Santana tabata aki nan. Un tiempo que hermana Santana estaba aquí, amén. Sí, awèl e ruman a manda masha saludo. Mandó muchos saludos para nosotros. Te akinan mi saludo. Hasta aquí mis Anto, saludos. Mi ta spera ku mi por sigui bishitá mi ruman. Amén. Espero que espero seguir visitando a mis hermanos. Dia 5. El 5, Dios mediante. 5 de julio va a Bonaire. Amén. Cuando dan gracias al Señor. Amén. Ahora, nuestro ruman Jenny Nuestra hermana Jenny ta keda na Rincon. se queda en Rincón. Anto, no tur dia tin vervoer. No, Ah. Ok. Despues di siman no tin vervoer mas. Pues e rumannan ku ke yuda den e temporada ku e ta akinan La ku ke her- bin iglesia. Los hermanos que quieren ayudar a la hermana en esta temporada en la iglesia, Amèn. Un pa buska, un pa hiba. uno para buscarla y uno para llevarla. Laga mi sa. Amèn. Dejen saber. Alabansa na Señor pa nos kore e karera ei. Para poder correr esta carrera, I déjenos saber. pa nos ruman por disfrutá di e servisio. Para que la hermana pueda disfrutar de los servicios. I bai testifiká na Hulanda, pa na Hulanda tambe sigui hasi orashon pa nos. Y Amèn. pueda ir a testificar en Holanda. Awor si nos ta despedí nos siguidónan, alabansa na Señor, nos ta invitá pa ta ku nos, awor ki dia, awor djamars, no? Eh, djaweps. Nos Amén. despedimos de cada uno de nuestros seguidores hasta el día jueves. Dios bendishoná boso rikamente. Dios les bendiga a cada uno ricamente. Amèn. Alabansa na Hesus.